Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sayğılı cemaat-ı müslimin, keçken vaazımızda mayıs 18 aqqında bir qaç laf aytqan edik. O mevzunı devam etip, bir bir qaç ayet-i kerime ketirmege ister edim men ve vaazımıznıñ mevzusını Vatanımıznı qurmaq, Vatanımızğa saip olmaq meselesine ketirmege isteyim. Elbette, er birimiz bilemiz ki, halqımıznıñ başına çoq facialar kelip keçti. Asılında, tarih böyledir, tekrardan ibarettir deymiz biz. Yani er daim, er bir halqnıñ başına de yahşı künler, de yaramay künler kele. İnsannıñ, insannıñ ömründe olğanı kibi, halqnıñ başına da de yahşı künler, de yaramay künler kele. Ve bizim halqımız içün Altın çağımız olğan Qırım Hanlığı vaqtında endi soñuna doğru böyle bazı qara künler kelip başladı. Yani rus askerleri kelip talan etken ediler Qırımnı bir qaç kere, on sekizinci asırnıñ başlarından başlap. Daa soñra devletimiz elimizden ketti, biz Rusiye imperiyasına birleştik ve ondan soñra da elbette bir çoq Buhranlar olıp keçti, krizisler olıp keçti. Yani bu büyük imperiyada, Rusiye devletinde olıp keçken bütün krizisler bizim başımızğa da patlağan edi, elbette. Biz bilemiz, büyük hicretler oldı. Bizim vatanımızdan bir çoq insan aq topraqları aytqanları, Türkiye, Osmanlı topraqlarına, daa doğrusı, şimdiki Türkiye, Romaniya, Bulğaristan topraqlarına köç etken ediler. Ve anda da bir çoq facia yaşandı, çünki anda barğan yerlerinde de olarğa er türlü yardım etmege çare yoq edi ve ona köre halq aylarnen yolda olğandan soñ açlıqtan, türlü-türlü aqibetlerden, türlü hastalıqlardan bir çoq insan, bir çoq semetdeşimiz ketken edi. Bundan soñra, elbette, inqilâptan evel, revolütsiyadan evel olıp keçkenler epimizniñ aqılımızda, hatırımızdadır. Çünki Qırım bir qaç kere bir devletniñ başqa devletniñ qoluna keçe edi. Niayet, eñ soñ bolşevikler kelip yerleştirdiler ve Sovet ükümeti quruldı. Sovetler ükümetinde de qolay künler olmadı. Bir taraftan milliy böyle tiklenüvge diqqat ayırıla edi, devletçiligimiz quruldı kene, yani Qırım Muhtar Sovet Sotsialistik Respublika, Cumhuriyet qurulğan edi. Başqa taraftan da bir çoq ileri kelgen namlı insanlarımıznı repressiyağa oğrattılar, qurşunğa tizdiler, yoq ettiler. Halqlarnıñ elinden Halqımıznıñ elinden, insanlarımıznıñ elinden bütün mal-mülkü alındı, kolhozlar quruldı, daa soñra, bilgeniñiz kibi, prodrazvörstka degen, krasnıy terror degen türlü-türlü belâlar kelip keçti, açlıq oldı Qırımda ve halqımız da bayağı, bir çoq on biñ halqımızdan bir kimse canı ğayıp etken edi. Amma, elbette, eñ büyük facia, Halqımız içün eñ büyük facia, yani halqımıznıñ qalması ya da yoq olması bir sıñırğa ketirgen bir facia, o da sürgünlik faciası oldı. 1944 senesi mayıs 18 künü bizim halqımıznı sürgün etilgeni kün. İşte, o vaqıt bütün yigitler Cenk içün küçüni masraf ete ediler, küçüni bere ediler. Bir çoqusı cebede, cenkte, işte, qolunda silâ olğanı alda cenk ete edi. Bir çoqusı ise de arqa tarafta, yani cebede degil de, arqa taraflarda, zavodlarda ve sairede, trudarmiyada çalışa edi. Yani er kişiler aman-aman yoq edi Qırımda, qırımtatarlardan. Ve şu vaqıt başqa Bir çoq halqnı sürgün etilgeni kibi, bizim halqnı da sürgün ettiler. Ve sürgün etkende qartlarnı, qadınlarnı, balaçıqlarnı sürgün ettiler. Bu, büyük bir faciadır, çünki em sürgünlik yollarında, em de sürgünlik yerlerinde, qayda bizim halqımız barıp yerleştirildi. Anda hastalıqlardan, ilâc olmağanından, türlü belâlardan, asretlikten, nervalardan bir çoq insan hastalanıp vefat etti, öldi ve bir çoqsunıñ dinimizge köre ozğarıp olamadıq biz, elbet. Biz bilemiz, bazı bir belâlarnı bir insan qarşısını alması mümkün, tedbir almaq mümkün. Biz aytamız, tarih tekrardan ibaret. Yani tekrar olıp turğan şeyler bar. Eger aqıllı insan öz tarihını bilse, kelecekte böyle şeylerniñ olmaması içün ğayret etmesi mümkün. Amma bazı bir belâlar, facialar bar ki, olarnıñ qarşısını almaq da bir bir insannıñ qolunda degil, ya da bir halqnıñ qolunda degil, elinde degil, çaresi yoq. Ve öyle soylarından işte mına bu sürgünlik vaqiası da bunıñ içindedir. Bu sürgünlikke alıp barğan bir çoq siyasiy ceryanlar, protsessler oldı, amma bizim olarğa tesir etmek küçü aman-aman yoq edi. İşte, bizler musulmanlar olaraq inanamız ki, bu da Allahu Tealâdan bir imtihandır, bizlerni sınamaq içün bardır ve Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde bir çoq qıssada bizge añlatqanı kibi, kim Allahu Tealâ qoyğan imtianlardan keçse, olar Allahnıñ razılığına qavuşıp cennetlik olur, inşallah. Kim de keçip olmağan olsa, yani Allahqa şükür etmekten vazgeçse ve din yolundan çıqsa, olarnıñ aqibeti, neticesi yaramay olacaq, em bu dünyada silinip ketecekler, em o bir dünyada olarnıñ savapları ve mukâfatları olmaycaq. Er bir Allahu Teala eñ sevgen kimselerge böyle belâlar yollap tura edi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Çünki asıl bu yaşağanımız dünya imtiandan ibarettir. İnsan sınala bu dünyada ve oña köre ne qadar ağır imtian kelse bir insanıñ başına, demek ki Allahu Teala onıñ, bu insanıñ bunı becerip olacağını bilip, onı sevip oña böyle imtian yollay ki, savabını ziyadeleştirsin. Ve Allahu Teala'nıñ eñ sevgen kimseleri, bular peyğamberlerdir. Ve er bir peyğamberniñ başına büyük belâlar keldi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve Peyğamberimizniñ meşhur hadislerinde buyurılğanı üzre, er bir peyğamber, aman-aman er bir peyğamber sürgünden, vatandan uzaq qalmaqnen sınaldı. Yani Allahu Teala'nıñ sevgen qulları, sevgen qulları böyle sınavğa oğratıla. Bütün peyğamberler degenimizde, Allahu Teala'nıñ eñ sevgili qulu, eñ büyük peyğamber, bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onıñ izini tutqan sahabelerniñ başına da kelgen şey bu. Peyğamberimizge inanğan Mekkeli musulmanlar ve Peyğamberimizniñ özü mecburen öz vatanlarından köçüp kettiler, bilgenimiz kibi. Ne içün köçüp kettiler? Asıl da ketmege istekleri yoq edi. Mekkede qalmağa istey ediler. Em olarnıñ vatanı, em mal-mülkü, evleri, ömürleriniñ qurğanları yer Mekkedir. Em de anda birinci qurulğan mabed, Allahnıñ evi, yani Allahqa qulluq etilgen ev, cami, birinci qurulğan cami Mekkede yerleşe. Biz bilemiz, daa Adem aleyhisselâm vaqtında qurulğan edi Kâbe-i Şerife. Asıl da çıqacaq degil ediler, amma musulmanlarnı öldüre ediler, öldürip başlağan ediler ve atta Peyğamberimizni de öldürmek içün toplanğanlar müşrikler. Ve böyle alda Allahu Teala'nıñ emrinen musulmanlar köçtüler. Birinci musulmanlar bilemiz Habeşistanğa, Efiopiyağa köçip kettiler, amma esas musulman taqımı, musulmanlar Medine şeerine köçip anda yerleştiler. Ve anda yapqanları eñ birinci iş ne oldı? Eñ birinci iş cami qurmaq oldı, sayğılı cemaat-ı müslimin. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanların aman-aman soñkisi olaraq çıqtı yolğa, hicretke. Ve bu yolculıqtan soñra Medinege kelgende, o vaqıt onıñ adı Yasrib edi, Yathrib şeeri edi. Daa soñra Medinetun-Nebi, Peyğamberniñ şeeri dep añılıp başladı ve Medine olaraq qaldı. Yani şeer manasında. Ve Peyğamberimiz köçip kelgenden soñ eñ evvelâ cami quracaqmız dedi. Peyğamberimiz vaqtınca öz evini degil, cami qurıp başladı. Vaqtınca başqa bir sahabiniñ evinde qaldı, cami qurulğance, Peyğamberimizniñ haneleri qurulğance. Eñ başta cami qurulıp başladı ve Peyğamberimiz özü şahsen iştirak ete edi cami qurulışında. Onıñ tolalarını, kerpiçlerini taşıy edi, er bir işni yapa edi ve böylece musulmanlar tez bir vaqıtta, işte, Peyğamberimiz camisi dep añılğan Mescid-i Nebeviyni qurdılar. Ve o künge, bu kün, bu küngece o cami tura. Elbette, o tamirlengen, kenişletilgen, daa da yahşı yapılğan, amma o vaqıttan bu küngece o cami tura. İşte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece köçip kelgen, Mekkede er şeyni qaldırğan sahabilerni, sahabilerni birleştirdi. Em malını, mülküni, evlerini, er şeyini, namlarını, statuslarını, er şeyni qaldırğan ve Medinede er şeyni yañıdan başlamağa mecbur olğan sahabiler ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami qurmaqnen başladılar. Peyğamberimiz kelip, kelip köçken, köçip kelgen musulmanlarnı, muhacirlerni, yerli Medine musulmanları olğan ensarlarnen, demek ki, ağa-qardaş munasebetlerini qurdı. Birlik içinde cami qurğanları, Allahqa qulluq etmek içün areket etkenleri sebebinden olarnıñ birligi daa da pekindi ve daa soñra ne qadar da musulmanlarnı yoq etmege tırışqan olsalar da, bunı becerip olamadılar, ebet, ve musulman Musulmanlar küçlendi, öz devletini qurdılar, daa soñra İslâm nuru bütün dünya üzre dört tarafqa tarqalıp başladı. Bizler içün mında büyük bir ders bar, ebet, eger biz birlik olsaq ve bir Allahqa qulluq ğayesinde areket etsek, camilerimizni yaşatsaq, elbette bizler de yeñermiz, bizler de muzaffer olurmız, zaferge qavuşurmız, ğalebe, ğalebege qavuşurmız. İnsanlarnıñ farqlı olması tabiiydir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani, er bir insannıñ özüne köre dünyabaqışı, özüne köre fikri bar, özüne köre tarafdarları bar, qorantası bar. Birisi bunıñ tarafını tuta, başqası bunıñ tarafını tuta. Amma unutmayıq, bir-birimizden pek farqlı olsaq da, bir-birimizge açuvlansaq da kimerde laf etkende, ne, nasıl bu adam bunı añlamay desek de, Epimizni birleştirgen bir şey bar, o da bizim musulman oluvımız, bir Allahqa ibadet etmemiz ve oña köre de, elbette, mına bunı aqılımızda tutıp, bir-birimizge sabır köstermek kerekmiz, qabul etmesek te başqa insannıñ fikirini, körüşini, oña ürmet etmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin, ve bu bizler içün mecburidir, milletimizniñ. Ümmetimizniñ, Qırımda musulmanlarnıñ, evlâtlarımıznıñ kelecegi içün mecbur bunı yapmaq kerekmiz, yani birlik olmaq kerekmiz. Bunıñ içün, elbette, aytqanımız kibi, dinge bağlanmaq kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Muhammed suresiniñ yedinci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, İn tensurullaha, eger siz Allahqa yardım etseñiz, yani Allahnıñ dinini köterseñiz, yensurkum, Allah da sizge yardım eter, ve yusabbit aqdamakum, ve sizniñ ayaqlarıñıznıñ yer üstünde qaviy turmasını teminler, yani ayaqlarıñız yer üstünde qaviy turacaq, yani sizni yer üstünde pekitecek, dey. İşte biz Öz Vatanımızda qaviy turmağa istesek, elbette, Allahu Taalânıñ dinine yardım etmek kerekmiz. O da nasıl ola? Böyle meşhur bir söz bar, Halqqa hızmet, Haqqa hızmettir. Haq, bu Allahnıñ adlarından biridir, bilgenimiz kibi, 99 güzel adından biri. Ona köre kim halqqa, İnsanlarımızğa yardım etse, musulmanlarğa yardım etse, o, Allahqa hızmet dayın bir şeydir, Allahqa yardım etmek sayılır ve Allah da böyle kimselerge yardım eter. Daa bir ayet-i kerimede, Maide suresiniñ 54-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, ey musulmanlar! Men yertedde minkum an dinihi, kim Allahnıñ dininden yüzüni çevirse, Allahnıñ dininden çıqsa, fesevfe ye'tillahu bi qavmin yuhibbuhum ve yuhibbunah. Allahu Teala öyle kimselerniñ yerine öyle bir insanlarnı, öyle bir halqnı ketirer ki, o, o insanlarnı sevecek, olar da Allahnı sevecekler. Yani bir kimse Allahtan yüzüni çevirse, bir halq, Allahtan uzaqlaşsa, Allahu Teala olarnıñ yerine Allahqa inanğan, Allahnı sevgen ve Allah da olarnı sevgen kimselerni ketirir. Ezilletin alel mu'minin ve bu kimseler, kelecek kimseler, olar müminlerge inanğan kimseler içün alçaq göñülli olacaqlar. Başını egecekler inanğan kimseler qarşısında. Eizzetin alel kafirin, inanmağan, Allahqa qarşı kelgen kimselerge ise tavizsiz olacaqlar, yani çare bermeycekler yaramay şey yapmağa. Yucahiduna fi sabilillah, olar Allah yolunda cihad etecekler. Cihad degenimiz, yani ğayret etecekler, Allah yolunda tırışacaqlar. Ve la yehafuna levmete laimin, ve bir kimse olarnı azarlamasından, bir kimse olarnı ayıplamasından asıl da qorqmaycaqlar. Kim ayıplasa ayıplasın, biz Allahnıñ doğru yolundamız ve areket etemiz, diyecekler. Zalike fadlullah, bu aslında Allahnıñ merhametidir, böyle qavmnıñ olması ve kelmesi. Yu'tihi men yeşâ, Allahu Teala kimge istese böyle merhametni berer, öyle halqnı, demek ki, o derecege ketirir. Vallahu vasiun alim, iç şübesiz, Allahu Teala nimetlerni bol bergen ve er şeyniñ, ve er şey aqqında bile. Ve daa bir dane müim bir ayet-i kerime, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bu bizim büyük ulviy ğayemizge bir cevaptır. Biz er daim aytamız, bizim halqımız ögünde, biz halqımızğa millet dep aytamız. Millet degenimiz ne? Bir ğayenen birleşken insanlar demek. Halq degenimiz, mına bizni til birleştire, ortaq tarihımız bar ve saire, amma biz er kes öz tarafına çeksek, biz millet olmaymız, biz halq olamız. Millet ne vaqıt ola, halq ya da insanlar, eger bir ğaye üstünde birleşip, bir cemaat olıp areket etse, o vaqıt millet ola. İşte, Bizim milletimiz ögünde turğan maqsatlardan birisi, öz Vatanımızda tiklenmek, öz Vatanımızda şu Vatannıñ saibi olmaq, saibi dayın yaşamaq, balalarımızğa bu Vatannı qaldırmaq emanet olaraq, nasıl ki bizim ecdatlarımız bizge qaldırdı. Amma biz bilemiz ki, türlü imtianlar kele başımızğa. Bizden sebepmi, başqalardan sebepmi, bazı vaqıtlarda bir şey yapıp olamız, bazı vaqıtlarda bir şey yapıp olmaymız. Sürgünlik keldi, meselâ, vatandan oldıq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Amma Allahu Taalânıñ yardımınen, lütfünen bu imtiandan biz keçtik ve imanımız qaviy olğanı içün biz vatanğa qaytıp oldıq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allahu Teala bizlerge böyle mukâfatnı berdi. Bu dünyada ve kelecek dünyada inşallah mukâfatı er bir insannıñ daa da ziyade olur. Amma biz Vatanğa kelgenden soñ bütün ögümizde turğan maqsatlarğa kelip yetmedik, sayğılı cemaat. Olarğa kelip yetmek içün areket etmek kerekmiz. Aqıllı areket etmek kerekmiz, elbet. Ve dinimiz noqtai nazarından ne yapmaq kerekmiz degen meselede bir çoq vaazımızda endi oquğanım ayet-i kerimeni kene oqumağa isteyim, çünki bunıñ manası pek müimdir. Allahu Teala Nur suresiniñ 55-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Va'adallahu-llezine amanu minkum ve amilu's-salihat. Sizlerden kim Allahqa iman etse ve güzel işler becerse, yani Allahnıñ emirlerini yerine ketirse, öyle kimseler içün Allah söz berdi, Leyestehlifennehum fil ard, olarnı yer üstüniñ halifesi yapacağına, yani Allah adından şu yerniñ saibi olacağına Allahu Teala söz bere, saip yapacağına söz bere. Kema stehlefellezine min qablihim, bu halqlardan evel başqa halqlarnı yer üstünde saip etkenimiz dayın, dey Allahu Teala, söz bere Allah yer üstünde saip etecegine. Ve leyumekkinenne lehum dinehumullezî irtedâ lehum, ve Allah razı olğan İslâm dinini olar içün pekitecegine söz bere, söz berdi Allahu Teala. Ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emna, ve qorqudan soñra. Amanlıq berecegine, qorqunıñ yerine amanlıq ketirecegine Allahu Teala söz berdi. Demek ki, sayğılı cemaat, tamam bizim halqımıznıñ tarihına olıp keçken vaqialarğa uyğan bir ayet-i kerime, bizge ikmet, aqıl ögretken bir ayet-i kerime. Bizge üstümizde büyük qorqular keçti. İnsanlar yoq olacaqmız dep tüşüne ediler, ölüp, öldürecekler bizni dep tüşüne ediler. Amma Allahu Teala ayta ki, bu qorqulardan soñ amanlıq berecek. Dinimizni ğayıp ete yatır edik. Dinimizni pekitecegine Allahu Teala söz bere. Ve Allahu Teala yer üstünde, yerimiz, toprağımızda, vatanımızda saip bizni etecegimiz içün söz bere. Ne vaqıt? Eger biz, nasıl şartnen? Eger biz Allahu Tealağa iman etsek ve şu imannen hayırlı ve güzel işler becersek, dinimizniñ ögretken, Allahu Teala ögretken güzelliklerni, emirlerini yerine ketirsek. Devamında Allahu Teala buyura, Ya'buduneni, maña qulluq etiñiz, ey insanlar. La yüşrikuna bi şey'a, maña şirk olaraq bir kimseni qoşmañız, ortaq qoşmañız. Ancaq Allahqa dua etmek, er şeyni ancaq Allahtan bilmek kerekmiz. Ve men kefere ba'de zalike, bundan soñra, yani açıq-aydın, añlayışlı İslâm dini kelgenden soñ kim Allahtan yüzüni çevirse, inanmasa, fe ulaike humul fasiqun, olar günahkârlarnıñ özüdir, özleridir, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte, Sayğılı cemaat-ı müslimin, halqımıznıñ şekillenmesiniñ temeli İslâmdır. Qırımda İslâm dinini kütüp başlağan, İslâm dinini kütken insanlarğa Qırım tatarları dep aytıldı. Ve ona köre de bizim temelimizde bu din, İslâm dini, Allahnıñ doğru dini olğanı taqdirde eger biz Bu dinni, İslâm dinini saqlasaq, musulman oluvımıznı asırlar devamında saqlağanımız dayın saqlasaq ve ilerletsek, daa güzel musulman olsaq, dinimizni tutsaq, biz yücelirmiz, yüksek maqsatlarğa irişirmiz, iç beklemegenimiz derecelerge yetişirmiz. Çünki küç ve quvet ancaq Allah iledir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala özü bunı bizge ayta. Munafiqun suresiniñ sekizinci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Velillahil izzatu, İzzet, yani küç ve şeref, büyüklük Allahqa aittir, Allahnıñdır. Ve li rasulih, ve Onıñ peyğamberine aittir, peyğamberiniñdir. Ve lil mu'minin, ve inanğan kimselerniñdir. Küç, quvet, izzet, demek ki, Allahnıñ, Peyğamberniñ ve inanğan musulmanlarnıñkidir, sayğılı cemaat-ı muslimin. Velâkinnel munafiqîne lâ ya'lemûn. Amma munafıqlar, ekiyüzlü kimseler, tilnen men inanam, amma yüreginen inanmağan kimseler bunı asıl da añlamazlar, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte, sayğılı cemaat-ı muslimin, Kelecegimizniñ güzel olmasını istesek, o bir dünyada Allahnıñ razılığına yetmege, cennetke barmağa, yaqınlarımıznen beraber anda olmağa istesek, bu dünyada da Vatanımıznıñ cennet kibi abadanlaştırmağa tırışsaq, bunıñ içün ğayret etmege istesek, Vatanımıznıñ saibi olmağa istesek, dinimizge, imanımızğa sarılmaq kerekmiz. Mıtlaq keçmişimizni, tarihımıznı ögrenmek, hatırlamaq ve andan ibret almaq kerekmiz. Kelecegimiz içün, kelecegimiz olğan yaş nesilimizge milliy añımıznı, şuurımıznı, tarihımıznı, tilimizni ve eñ esası dinimizni ögretmek kerekmiz. İşte, böyle yapsaq, özümiz birlik olsaq, balalarımıznıñ birlik olmasını teminlesek ve bunen beraber ğayret etmeknen beraber duacı olsaq, er daim dua etsek, em keçmişlerimiz içün, em kelecegimiz içün, em künümiz içün dua etsek, Allahu Teala ögümizni açar ve biz şu maqsatlarımızğa irişirmiz. Allahu Teala er birimizge bir ğaye yaşamağa, cemaat olmağa, millet olmağa, Allahqa qulluq ğayesinde birleşmege er birimizge nasip eylesin. Amin.